Late nambat 138. Pasian maipha hangin phatna. Topa aw, ka lungsim khempeuh tawh nangma tungah lungdamna kong ko a, pasiante mai-ah nangmah phatna ka sa hi. Na biakinn siangtho lamah kei ka kun a, na itna kip le na thumaanna hangin na min kong phat hi. Bang hang hiam cih leh na dang khempeuh sangin na min le na thu a liatzawkna na lak hi. Nang kong sap ciangin kei nong dawng a, na thahatna tawh kei nong thakhauhsak hi. Topa aw, leitung khempeuh in na thuciamnate za khin uh ahih manin nang hong phat ding uh hi. Topa minthanna lian mahmah ahih manin amaute in Topa nasepna ziate la-in sa ding uh hi. Bang hang hiam cih leh Topa lian mahmah napi-in amah in a neute don a, a kiphasakte ahih leh amah in gamlapi panin mu thei veve hi. Haksatna tuamtuamte ka thuak ciangin kei nong kem hi. A heh ka galte kei tangin nong dosak a, na thahatna tawh kei na hong honkhia hi. Topa in kei a dingin a ngaihsutte hong tungsak ding hi. Topa aw, na itna kip tawntung hi. Na sepsa na maban hong tun ta in.